Moni ndine Jackie. Nkhani ya lero ikutilengera mlengalenga. Ndi nkhani yomwe inachitika mu chaka cha 1996 ku Ethiopia. Ndipo nkhaniyo ndiyokhudza Captain Leul Abate, amene ndizingomutchwa kuti Abate mu videoyi. Ndiye tagwirani chakumwa ticheze. Ethiopia kunali ulamuliro wa boma limene amalitchula kuti Derg. Nde mu 1991 boma limene lolo linachotsedwa chifukwa chonena kuti kunali njala, kunali mavuto kwambiri. Nde atachotsa boma lija kunayamba kuchuluka ziwawa, zinthu zosadziwika bwino. Anthu amangopanga zinthu ngati kuti ena amafuna kuthawa mdzikomo chifukwa mavuto anali asanathe. Nde kunali kachikhalidwe kopanga hijack ndege. Anthu amene amapanga hijack ndegewo amapanga hijack ndege ncholinga choti amaona ngati ndi njira yoti akachita hijack ndege amuuza pilot uja kuti titenge tipititse dziko lakuti, kuti mathawidwe awo olo njira yopitira dziko linalo ikhala itiyo imeneyoyo, chimene chinali chinthu choti chosagwira chifukwa ndetu kufikira prison kupanga hijack ndege. Ndi bambo uyu dzina lake ndi Leul Abate. Mu chaka cha 1996 Leul anali ndi zaka 42. Leul anayamba ntchito yake ngati engineer wa ndege. Amagwira ntchito ku Ethiopian Airways. Koma kudzera mu ntchito yake yomweyo anapezeka kuti anali ndi chidwi nkuphunzira kuyendetsa ndege mpaka anapanga maphunziro ake nkusanduka pilot. Ndi anali pilot wa Ethiopian Airlines. Anali pilot oti odalirika kwambiri. Ndi choopsa kapena nditi chodabwisa kwambiri chinali choti Leul kapena nditi Abate amapezeka kuti anapangidwa hijack kawiri. Koyamba anapangidwa hijack mu 1991. Amene anapanga hijack ndegewo amati afuna kuti awatenge akawasiye ku Sudan. Koma anapezeka atachita hijack ndege Leul ananena kuti sindikupita kulikonse, kukana kuyendetsa ndege. So ma hijackers iwo cholinga chawo chinali chongoti apite dziko lina. Nawonso sanali odziwa kuyendetsa ndege. Nde Abate atakana kuyendetsa ndege anakana, analimbana nawo iye, anamuopseza iye, anakana naye kuti sindikupita kulikonse. Mpaka ochita hijack aja anachita surrender ataona kuti apa pazavuta, pilot uyu sakutitenga kupita kulikonse. Mpaka anagwidwa. Anapangidwanso hijack iso kachiwiri mu 1994. Nkhani yake chimodzimodzi, koma ulendo uno ankamuuza kuti akawatule kutiko, akawatule dziko lina osati ku Sudan. Atapanga choncho anapanganso chimodzimodzi, anakanira kukana kuyenda mpaka anachita surrender ochita hijack aja kukanika kuti tsono pilot akukana kupita ndeti tani, anangozisiya. Nde Abate anali ndi experience ya mphamvu kwambiri. Mu 1996 amayendesa Boeing 767, ndege yoti yayikulu kwambiri, komanso anali ndi experience ya 11,300 hours. Nde inali experience yabwino kwambiri. Analinso atamupatsa ukapteni, atasanduka captain wa Ethiopian Airlines. Nde pa 23 November 1996 anali akuyenda ulendo oti amachoka ku Ethiopia kuti akupita koyamba ku Nairobi. Akachoka ku Nairobi amayenera kupita ku Lagos. Akachoka ku Lagos amayenera kupita ku Brazzaville ku Congo. Akachoka ku Brazzaville amayenera kukathera ku Abidjan. Nde ulendo wawo unalotera ongozungulira mu Africa momwemo. Nde ndege imene amayendesa inali yomweyo, Ethiopian Airlines flight 961 Boeing 767. Koma aini wake wankayitcha Zulu, anayipatsa dzina ndege yawo yamayitcha Zulu. Nde Abate anali captain mu ndegemo, pamene first officer wake anali Jonas Mekuria. Jonas yo nayeso anali ndi experience yabwino, anali ndi hours 6,500 oyendesera ndege. Nde pamodzi anali anthu onena kuti experience yabwino. Ndipo pa nthawi imene yoyo Ethiopian Airlines inali classified as ndege ya safe kwambiri, ndege yabwino. Even maiko akunja ngati ku USA kunena kuti amavuta kuti ayichite classify ndege maka ya ku Africa kukhala ngati kuti ayinene kuti they are safe. Nde Ethiopian Airlines inali ya safe.
pa tsiku limenelo pa 23 November 1996 anthu onse amene ali mu ndege pamodzi analipo 175 apopo kuphatikiza ndi ma air hostess ndi captain ndi first officer 175. Ndege inanyamuka bwinobwino kunena kuti ikupita ku Nairobi. Inakwera mwamba mpaka na inafika 39,000 feet altitude. 39,000 feet inali cruising altitude. Kunena no kuti yakwera mwamba yafikano pa level yotino izingoyenda kupita kutsogolo kumene kulowera. Atangofika 39,000 feet anthu atatu anangoyimirira, awiri anathamangira kutsogolo kumenya chiseko cockpit kumene kunali pilot, wina anaphwanya pa ngati pa fire extinguisher pamene pamakhala equipment yozimisira moto ya emergency, wina ananyamulamo nkhwangwa, wina ananyamulamo fire extinguisher ija ndikuthamangira kutsogolo, wina anamumenya nacho first officer amene anali Jonas uja, kummenya akutuluka magazi. Jonas uja anathawako kutsogolo kuja thawira kumpuyo, nde munthu mmodzi anakhala kutsogolo komweko ndi kapteni, pamene wina ananyamula chinthu atachivindikira ngati anangonyamula chinthu choti wavindikira ndi nsalu, ndi anthu aja ananena kuti tachita hijack ndegeyi, wina aliyesa asasunthe, tanyamula bomba tiphulisa. Anthu onse njenjenje pamene muja kuti ndi chani. Ndakakanayi ngati kachitatu ndege yomwe amayendesa Abate yachitidwa hijack. Ndi anthu onse anatizi kumamvera zomwe anena ma hijackers zinangasi alikale mmwamba. Nde leader wa ma hijacker aja ananena kuti tilipo anthu 11 tangoyimirira atatu koma mchigulu mwakhala anthu enanso ali gulu lathu. Nde wina aliyesa akayesera china chake mudabwa zimene titapange. So naliyese njenjenje. Mkulu leader wawo uja ndizingomuti leader akumuuza captain Abate uja kunena kuti ndege muyitembenuze kupita ku Australia. Abate nkunena kuti tipita bwanji ku Australia, ulendo wathu unali kuti utha 2 hours tungozungulira kupita ku Nairobi, Brazzaville, ku Lagos. Anthu aja kuti ifetu kukuzani kunena kuti mupite ku Australia, akuti amafuna akachite seek asylum kutiko ku Australia ko. Ndanawuzana kuti sitingathe kupita ku Australia, ulendo wathu ndi wa 2 hours, ku Australia ndi kutali, ndi fuel tilibe yokafikira ku Australia, tigwa ndege igwa. Nde anachita makani ma hijackers aja kuti tuneyo tikupita ku Australia, iweyo ufune usafune, tikudziwa neyo kuti mmanyamula fuel opyoza amene mmavumirira kutenga, sumuchita onyamula ndende fuel kuti basi mukangothera Kenya. Neyo timanyamula ochepa chifukwa tikakapita airport ina timakathiraso fuel kumene kujako kena kuti nyamukaso pita kwina. Mwina timatha kukhala ndi extra fuel wa 1 hour kapena 30 minutes koma sitikhala ndi extra mpaka nakuti kukafika kujeni. Nde anachita makani munthu watani uchita hijack uja leader layo auti ndikuuza kunena kuti unyamuke tikupita ku Australia. Ndanato okay chabwino nkuyankhula ndi wa traffic controller kunena kuti ndege yathu yachitidwa chani hijack akuti tikupita ku Australia. Nde wa traffic controller akunena kuti kupita ku Australia mupita bwanji ku Australia mulibe fuel, akuti tauza kunena kuti tilibe fuel ndio kuti ndege igwa uchita makani ajali takhani chete ino tikupita ku Australia achita makani. Ndevu lake ma hijackers iwo amayankhula kumalalata kumapanga zonsezo kwa kumwamowa. Pilot Abate kuyesera kunena kuti afotokoze ayankhula atani zonse sizinatheke. Ndi amatani amayendesa ndege ija akuti apita ku Australia, koma Abate samapita ku Australia. Nangasi anthu aja akhoza kunena kuti tiye tizipita ku Australia sikuti akuiziwa njira yopitira ku Australia ayi. Abate amadziwa nena kuti tikati tiyende tiyambe kupita ku Australia ndeti tikalowe mbali ya kunyanja. Tikapita pamwamba pa nyanja mafuta akangotha ndege igwera mu nyanja sidzapezekanso. Anayesera kumufotokozera leader layo ndi amachita makani amati akalalata, I am telling you let's just go finish. Chilichonse mawu ake amathera kuti finish, I am in charge, finish, let's just go finish. Abate ujali so ndikuti tikagwa sitikafika ku Australia anthu aja makani tiye tizipitana. Ndi anachitaso contact achani a traffic control kwa uzonena kuti tanena kuti ndege yatani yatengedwa. Ndi a traffic control so anali confused, amene kuti so na amene akutenga ndege akuti mukupita ku
ku Australia. Mukafika bwanji ku Australia mopanda fuel? Anachita yesera kwachita advise ma hijackers wonso akumva kunena kuti muloleni pilot atere ku Mombasa ku Mozambique kuti angothira fuel, aonjezere fuel kena kumuzipitirira kupita kumene mukufunako. At least athire fuel kuti mukafike akuti sizingatheke siti kupita ku Mombasa finish. Amada akatamuze kanthu basi kulanda ndi intercom yomweyo kuti soyankhula sokhala chete. Ndi anthu ake analo topesa chifukwa samamva no matter what. Kwesera kwawo zoti tingogwera tu munyanja sokuti izi kapena tigwa pena pake. Anthu aja sadzamva ulendo akuti kumatanibe akuti tentizipita. Kena kwanayamba umamuyangana Abate uja nkumuza unena kuti iweyo kuti namiza sukupita kuche sukupita ku Australia ukuoneka uchenjeresa kwambiri nde ikhotesere ndege mbali naye. Kungomuza just like that kuti ikhotesere kuti sapite kumene ukupita. Anali hijacker yoda amanena zoona. Fajuta Abate yoda amanama samapita mbali ya ku Australia, amapita kwina komwe iye amadziwa kuti kuli airport. Amalowera ku Mombasa anauzidwa amafuna kuti akangotera ku airport kakachita crash land ndi anamuza kuti khotera uko. Ndi anakhanga amusokoniza anatani anapeza kuti wayikhotesa ndege ngumatani kumalowera kwina. Koma ubwino wake panali mapu pafupi amayang'ana atlas. Abate uja nde nakasiye ndi pilot ndi captain wa experience amatha kudziwa kuti okay direction yomwe tikupita nditiyo ndi iyi. Nde iye amatsata komwe kumapita nyanja, amachita avoid kupita komwe kunalibe nyanja chifukwa choti amaona ngati kuti tikayenda mosadziwika bwino tikatani tikagwa teosetifamo muno. Chifukwa anthu aja lokwauza chanthu wanje samamva zoti ndege igwa sizimatheka. Nde anapeza kuti amayenda kumakhanga kuti akudzera becha munyanja Indian Ocean koma amasakasaka kuti kodi ndingapite pati pamene pangapezeke airport pafupi. Nanga sivuto lake panalibenso kuthandizana ndi wa air traffic control kuti angamampase ma directions iye amangoyang'ana chani atlas yomwe inali chapafupi. Koma nayenso leader wa ma hijacker uja samasewera analipompo kumamuyang'anitsitsa kuti akupanga chani. Nde Abate uja anapitiriza kumayendesa ndegecha anayang'ana atlas icha inasonyeza kuti panali island kena kake akukachula kuti Comoros Island kuti nkosadziwika kwambiri sipatali kwambiri ndi ku achina Mozambique uchani ku southeastern Africa. Ndi anawemba kuona kuti kuli bwino azilowera mbali yakuti yakumeneko kuti ngati kuli kugwa asachite kugwera tu mkatikati mwa nyanja akagwerebe ponena kuti at least pakaoneke oloapo amakhulupirira kunena kuti pa island ipo pali airport ndi kuti mwina akhoza kukatera pachani pa airport pacha. Ndi anachita target kuti ayesere kuti akatere pachani pa airport yomwe atakayipeze pa island ipo akachita crash land pamene popo basi nanga ma hijacker watani. Koma hijacker uja ndegeja anaona kunena kuti pakuoneka land pafupi kunena kuti tikuoneka ngati tikupita kwina kwake kuti pali land zikutheka bwanji mesa ndionera kuti tizipita ku Australia. Abate uja kuyesera kuti ino tigwa ndege yatha fuel danala adatha mpakana engine imodzi napeza kuti yatani yasiya kugwira ntchito. Endi ndege inapereka warning kunena kuti engine yasiya kugwira ntchito fuel watha. Imachita onena ndi ma hijacker omwe aja kumamva koma besama mukhulupirira Abate uja akuti kunama tiyeni ku Australia. Abate tonse tifa ati zilibe ntchito kumampanga ofa mowa kuti imwamowa ngati ukuona ngati tifa usafe ndi mantha imwamowa. Koma kwakukulu sama mukhulupirira kunena kuti ndege igwa. Fanyo ndinanga si inali ndi engine imodzi inali ikadali ndi mphamvu inali ikadali mmwamba. Kenako ndege inapeza kuti yatsika by 1000 feet. Leader la uja nkuzanena kuti ndege ikutsika chifukwa chani. Amachita notice nayenso anali okhanga dozindikira uchengamuka amaona zinthu kutsogolo kuti yagwa ndi 1000 feet bwanji ndi kuti ufuna kugwetsa ndege ukupanga dala nkuyamba kulimbana pamene paja iyeyo mpaka kulanda chiongolero kuti ya ndizipanga ndine kumakangalirana chiongolero ndi Abate uja. Abate umeneno dino ndege igwa iwaja ali zilibe ntchito tonse tifa ngati itagwe. Ndege ija kumapita abe kenako sipanatenge nthawi engine yachiwiri chaso inatani inafoira. Itafoira engine yachiwiri magetsi onse amuchani amundege kuzima. Ndi inakhanga yasokoneza zinthu ndege chano ndikutsika no kwambiri kuti ikugwa.
pamene no leader la uja anachita panic ndege ikugwa ukupanga chani kumampanga Abate uja ngati kuti awapanga ndiye Abate nkumene kuti ine sindinapange kalikonse ndikukuwuzani kuti ndege ilibe fuel ndege igwa inuyo muchita makani tosefe basa apa patafa iweyo ukusokoneza ndege ndanani kuti netu ndibe nazo ntchito fa pa fuel watha tili mwamba ndege ikugwa nokha mukuona kuti ikutani ikutsika iwo achankoyamba kumupshiza kuti upangepo kanthu apo biti kupha Abate kuti ndimundipha kuti ndatani manthu kuti tafa kale apa pa ndege ikugwa tonse tatani tafa kaya mutani ndege yakwa kuli bwinonso ndipite kumbuyo ndikakhale ndi anthu mapasenja tifere ndi mapasenja ajali iwenso ufuna ufe ndi mapasenja bwanji tikhoza kungokukhapa pompa kukupha ali ndi ndikhape niro anayamba nokuyamba kwakulirano mtima la one kuti ndege yoni kuti basi tonse tikufa kumakangana abe mmene muja zonsezo zimachitidwa record itu pa voice recorder ya mundege ali uyu tifunika tingomwesa mowa kuti asiye kuchita panic azipanga zimene tikufuna iye chali sudiso ndi mwaso mowa anthu ndifo okufa basi kumakangana pamene paja kenako anapezeka kuti anayamba kulimbana ndege ija kuti isagwe amalimbana nayo ndi uchuchu lidalayo kumalimbana nchiongolero komano chiongolero cha chimalemera chifukwa chonena kuti inalita choka pa autopilot inalibe mphamvu ndege chifukwa choti magetsi osazima nde umanyo wake unali olimba kwambiri nde chilichonse chimatani chimavutirako nde anapeza kuti zitawavuta anachoka kutsogolo kucha ma hijacker acha kupita pa kumbuyo kuti akakambirane kuti apange chani inali kutsika koma sina nthawi imodzi inali kutsika pang'ono nde apita kumbuyo kucha kuti akakambirana mpamene Abate uja anaona kuti okay ndiyesetse kuti ndipite pa island pa ndione ngati pali chani pali airport kukhanga kuti kanthawi kochepako aise kuchita manuva kuti aone kuti angayipititse pati komano anachita target kuti apa the best way tingopita m'madzi mwake usati mkatikati koma kufupi ndi tsidya ngati pa beach ponena kuti pakhala gulu loti liyaona kuti pakhala chithandizo china chake ngati angakhale ndi mwayo kukhala ndi moyo chifukwa apa pazoti ndegeso ifika pansi bwinobwino zinayi zitatani zitatheratu komanso Abate uja mmene mahijackers anapita kumbuyo anatengano intercom munthu kuyelengeza mundege muja kuuza anthu onse kunena kuti ndege ikugwa nonse mukonzekere ndege ikugwa palibe zoti ndege ikhala bwinobwino muvale chani muvale ma life jacket iwo ndoti amathandiza kuti olo mukagwera m'madzi mumayenera kuchipopa chimakuthandiza kuti usamire koma lamulo lake ndilonena kuti usachipope uli mu ndege uli mwamba uwena uchipopa ngati uli m'madzi mwagwa kaye muli m'madzi muchande uchipope ndanawo anthu aja kuti valani ma life jacket anu komanso mahijacker uthanani nawoni kumbuyo komweko kaya mwachita atake mwamenya akusokoneza ngati tili ndi chance yochita lande bwinobwino muthane nawo mahijacker anthu achadi nkumva kuti okay gulu lina kuti tiyesere kuyimirira kuti tiachita atake mahijacker gulu lina nkuzane kuti ya musalimbane nawo asiyeni mukalimbana nawo ati polisi abomba tonse tifa captain nkumati ndege ikugwa ndikale tathanani nawo ni kumeneko ndiyesere kupanga zomwe ndingapange koma no gulu la mantha linachuluka kwambiri kunena kuti iya asiyeni mukalimbana nawo ati vulazo mahijacker acha ataona kuti anthu achita mantha iwo acha ndikuthamangiranso kutsogolo kuja ndikuyamba nokulimbana kwambiri ndi captain uja ali toko madikitira kuti tipite kumbuyo kunena kuti upange zonsezi koma ndege no nayi ndo ilamba nokugwa zenizeni ajali ndege ikugwa nawonso nkuyamba kuchita panic no mahijackers acha kenako ataona kuti munthu yuda unena zoona papa palibe chomwe tingachite ndege ikwa anayamba kunena kuti nde ipange kuti ikhale ndi speed kwambiri ingophulika basi tonse tafapo kale Abate kuti no sindingapange zoti aliyesafa ine palibe chomwe sindikupanga chinthu chonena kuti munthu afe ine ndifuna kuteteza anthu osana lakwire wina aliyese sanapange china chichonse choyipa ajali iteni tingofa basi tonse tafa anyway zopanga zake zoyipa zokha ndiye chonena kuti sono ine cholinga chanu basi mufuna kupha anthu ndege chadi kumaoneka ikugwa kuma ma warning ndithu kumachita blip pamene paja kunena kuti ndege ikugwa mpakana anapeza kuti anayamba kukanganira nachoongolera ndi leader wa mahijacker uja
nde first officer anali kumbuyo anavulazidwa uja anapeza mphamvu nayenso ndikuthamangira kutsogolo komwe kuja ndikukhala ngati kuti captain ndi first officer wake kumalimbirana chiwongolero ndi hijacker no mission ina asintha ngokhala tingo igwetsa ndege pamene ajawa amayesera kuti ndege tisayigwetse kuli bwino tiyesere kupeza njira yone kuti itere m'madzi itera mwa rafu koma anthu apulumuke ndi amakanganira chiwongolera pamene wacha ndege ikugwa nde pa beach pamene analipo ku island iko pamene amafika panali ponena kuti panali anthu ambirimbiri ena akusambira ma tourist ena ali ndi makamera anapeza kuti anthu kudabwa kuti ndege ichitika nchani kuchita kuyona ikubwera ndi ena anali akujambula anatulusa ujeni makamera awo anachita kuijambula ikufika mpaka na inafika chifukwa choti amakanganira na chiwongolero kwambiri matembenuzika phiko limodzi linalowa m'madzi ndi kumenya pa ango yolakwika yoti Abate uja amayesera kuti ifike bwinobwino koma sinafike bwino chifukwa cha uyo amalimbanirana naye chani chiwongolero mpaka nakupeza kuti ndege inamenya m'madzi muja ndi mphamvu kwambiri mpaka na inadukana anthu ena anavungidwa panja anafera pompo ena amene ngozi imakhalira ena anapezeka ngozi yopsa basi koma ubwino wake panali anthu pafupi pa beach potangazana ipompo ena anali maboti anathamangira straight pompo nkuyamba kuvula anthu nde out of anthu 175 panapulumuka anthu 50 anthu 125 anamwalira and pa anthu omwalirapo ma hijackers onse atatu anafera pomwepo mmene inagwamo Jonas anali gulu loti amamizidwa nawo m'madzi koma Abate anamuona sangasanga anamugwira ndikumuvula mu madzi muja anampulumutsa nzake anthu ambiri anapeza kuti anafa chifukwa choti anamira anthu ena chifukwa choti anatsakamira mu ma life jacket ajana wapopa nsanga ngakhale adauzidwa kuti musawapope mungovala musapope kofera anadzipopa zinapeza kuti zinawapangitsa kuti atsakamira adzikanika kutulukamo mu ndege muja nde inali ngozi yoopsa chifukwa choti panamwalira anthu ambiri koma chifukwa cha kulimba mtima kwa captain ma hijackers aja mpaka na kutsutsana nawo nkumapita dala direction sanalowere njira yomwe amamuuza iye anatsatira zomwe amadziona kuti zipulumutsa anthu ndipo anapulumutsa miyoyo 50 akanawamvera anthu aja ndege kanakagwera mkatikati mwa nyanja sakanaonekanso koma anachita makani sanawamvere anapulumutsa anthu dzikolo linali losauka kwambiri pa island pamene anagwerapo panalibe ma facilities ngati mochale chani koma at least anthu amene anavulidwa ndi moyo anapulumuka Abate anapitiriza kugwira ntchito yake ya pilot even after chitiro hijack katatu sanasiye anagwira ntchito kulekeza nthawi yomwe anachita retire mu 2019 ndipo anapatsidwa ulemu koopsa chifukwa cha kulimba mtima kwake kumene kunapulumutsa anthu ma hijackers iwo ndi anthu oti anthu sanawamvesese samadziwa kuti anthu awiri analotis amangokhala ku Ethiopia kusamagwira ntchito mmodzi anali nesi koma background yawo palibe and cholinga chawo sichidziwika komanso akuti sanali anthu andale nde sadziwa kunena kuti anthu chomwe amafuna chenicheni chinali chani nanga sanathera pompo komanso sanauza aliyense kuti zolinga zathu ndizi nde palibe background yawo ina iliyonse chomwe chimadziwika ndi bravery kapena mphamvu kapena kulimba mtima kumene anasonyeza Abate kumaona kuti awa ndikasekerera ativulaza koma at least anapeza kuti anapanga mbali yake nkupulumutsa anthu ngati amenewo ndi munthu oti ali ndi ka history kake kamene kokutchuka amapasidwa nazo ulemu kwambiri imeneyo ndi nkhani ya Captain Leul Abate zikomo kwambiri.